Wénten wiwit saking sami lain. Sayang titiang ring rajinane Sabang, Sabang. Sané mangkin ayah banten pihak panyepian, banten perlengkapan ayah. Silang Sitorus Désa siki, ngayah siki. Désa banten nomor Silang Sitorus. suka maupun duka, mereka tetap bersama dan bukan sekedar soal cinta, tapi soal bagaimana menyatukan mimpi-mimpi mereka hingga menemukan kebahagiaan yang sebenarnya. Nah, lagi, lagi. Ser. Ben, Pak. Lagi sekali, nah. Ser. Ah, udah. Ija ibu né sanjang, udah rumah né, Bu. Nyén pecut duri, nyén pecut né. Dibuka ya, gitu. Dibuka, kenapa ngelak keleduk, gitu. Yang duri kan nyambut keleduk, kan ke keresa. Nggih, dibuka kenapa nyambut keleduk, keleduk. Yang duri nengil keresa. Nah, jadi tanam menyerahkan, Dé, jadi bapak nyén sing ngelah apa? Dé, jadi bapak sing ngelah apa? Kang wang keteganan Islam né, meninggalkan tanggung jawab di keluarga. Ya, Yésus. Jadi né buat tetekan né serah né kan bapak. Nah, jadi serah, serah mak éndé. Nah, jadi né buat tetekan né serah, serah bapak bagian mati. Jadi, ajak putu masih gitu. Nggih. Anggon panak, sing anggon mantu anggon panak. Nggih. Nggih, Pak, yang penting buah coklat ramé, tahu deh. Nika nak sampun buah coklat, nika tebahan Bapak, nika naik. Nerima deh, teteganan jumah berat dan ringan, teteganan né, deh, kalau nerima jani. Nggih, Pak, suksma niki teteganan. Berat dan ringan. Berat dan ringan yang terima. Suksma, tepuk tangan. Kang lanturang urip tiang sareng hiburan tiang ring Siwa Karsa. Ini ulasnya dua, Pé. Nah, jadi bébék kok. Aduk-aduk, yé, lebeng, boyong, itu kan nasi nih. Ini nasi, nasi. Udah dua, udah dua. Nasi. Nah, itu tukang poklek kok. Satu, lemah, malu, Bang.